Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләсе уйынында сәләмләйем. Әлләсе тигән һүҙҙе әлеге мәлдә беҙ барыбыҙ да йыш ҡулланабыҙ. Ҡасан шәкәргә һәм ҡарабойҙайға хаҡтар төшөр икән? Әлләсе. Ҡасан туйғансы йоҡлармын икән? Әлләсе. Ҡайһы берҙә был һүҙ бик тә ярҙам итә. Ҡасан кәләш алаһың тиһәләр, мин, мәҫәлән, әлләсе тип яуаплайым. Беҙҙең Әлләсе уйынында иһә әлләсе һүҙен еш ҡулланмаған кешеләрҙе беҙ саҡырҙыҡ. Әлләсе тапшырыуына килеүселәр был һүҙҙе еш ҡулланамы икән? Уныһын хәҙер беләсәкбеҙ, тапшырыуҙы башлайбыҙ. Ампер, вольт, акустика, бозон, балометр. Был һүҙҙәрҙе иҫләйһегеҙме, дуҫтар? Әгәр ҙә физика фәнен яҡшы уҡыған булһағыҙ, һеҙ уларҙы иҫләргә тейешһегеҙ. Физиканы яҡшы белеү беҙҙең уйында еңеп сығырға ярҙам итер микән? Таныш булығыҙ, физика уҡытыусыһы һәм авиаинженерия түңәрәге етәксеһе Рәмил Кабиров. Рәмил ағай, беҙ һеҙҙе студияла күреүебеҙгә сикһеҙ шатбыҙ. Физика уҡытыусыһы ҡайһы осраҡта әлләсе тип яуап бирә? Гуманитар телдәрен белмәгәндә. Белмәгәндә. Ә ниндәйҙер тәжрибә эшләгәндә әлләсе тип яуаплайһығыҙмы? Уҡыусылар менән. Улай ярмай әйтергә. Уҡыусыларға физика уҡытыусы бөтөн тәжрибәләрҙе белергә тейеш. Әгәр ҙә ул уҡыусыларҙан һораһа, уҡыусылар уңа һораһалар, был тәжрибә нисек килеп сыҡты, ул әлләсе тиһә, белмәйем. Уҡыусылар һеҙгә ышанмай башлай, уҡыусылар. Әлбиттә, әлбиттә. Шуға күрә бөтөн тәжрибәләрҙе физика уҡытыусы белергә тейеш. Ҡалған мәлдәрҙә генә әлләсе тигән һүҙҙәрҙе әйтергә мөмкин. Мәҫәлән, шәкәр хаҡы ниндәй, нисек иртәгә булыр икән, ләкин погода нисек иртәгә булыр икән, вот, әлләсе тип әйтергә була. Рамил Габиров. Кемдер еңелеүҙе кисерә алмайынса ауырып китһә, борсолмағыҙ, сөнки бөгөн уйынға табип та килде. Сираттағы уйынсыбыҙ Республика клиник йоғошло сирҙәр дауаханаһы бүлек мөдире, юғары категориялы табип-инфекционист Фағилә Ҡотлоғужина. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Фағилә апай, әлләсе уйынында беренсе тапҡырһығыҙ, ә тормошта әлләсене йыш ҡулланаһығыҙмы? Ғөмүмән алғанда, әлләсе һүҙен ҡулланырға яратмайым. Ни өсөн? Һөнәр буйынса бөтөнләй ҡулланмайым тип әйтергә була. Былай бына иҫләмәйем, нишләптер ҡулланмайым. Һәр ваҡыт ниндәйҙер яуаптар табам. Әммә әлләсене ҡулланмайһығыҙ. Әлләсене ҡуллан. Ә бөгөнгө уйында бына ошондай әлләсе кәрттәре бар, һеҙ уларҙы ҡулланырһығыҙ микән? Тура килһә ҡулланабыҙ инде. Еңеү өсөн барыһын да эшләргә әҙербеҙ. Фәғилә апай, һеҙҙең командағыҙға уңыштар. Рәхмәт. Донъяла 70 мең төр профессия бар. Бар һөнәр вәкилдәрен дә үҙебеҙҙең телевизион уйынға саҡырып бөтөп булмаҫ, әммә һирәк осрай торған һөнәр вәкилдәрен бөгөн студияла күреүемә сикһеҙ шатмын. Геодезист Руслан Саллахов. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Хәлдәрегеҙ нисек, Руслан ағай? Әйбәт. Аһа, бөгөнгө уйынды телевизор аша ҡарағанығыҙ бар инеме? Әҙерләнеп килдегеҙме? Ҡараған бар. Еңәһегеҙме? Еңергә тырышабыҙ. Руслан ағай, һеҙҙең һөнәр кешеләре нимә менән шөғөлләнә ул? Геодезия фәне ул, геодезия инженер тикшереүҙәр, төҙөлөш алдынан эшләнә торған эшләр. Шунан һуң эшләнелә проект, шунан һуң уже төҙөлөш була инде. Ә бына һеҙ ошондай һөнәр вәкиле булараҡ Башҡортостан картаһы беҙҙең алдыбыҙҙа ята, һәр бер нөктәһендә булып сыҡҡанһығыҙҙыр моғайын. Башҡортостанда, эйе. Тимәк, бөгөн дә Башҡортостанда урап сығырға әҙерһегеҙ. Эйе. Ни булһа ла һеҙҙең командағыҙға уңыштар, үҙегеҙҙең командағыҙҙы алға һөйрәрһегеҙ тип ышанам. Сөнки һеҙгә карта яҡшы таныш геодезист булараҡ. Һәм был команданың капитаны, беренсе Башҡорт Республика гимназия интернатының уҡыусыһы, волейболсы, йырсы ҡыҙ Гөлсинә Мөхәмәтова. Гөлсинә, хәлдәр нисек? Әйбәт. Командаң менән танышыңмы, таныштыңмы? Команда менән таныш. Еңәһегеҙме? Әйе, беҙ. Нисек уйлайһың? Беҙ еңергә Килдегеҙ? Килдек. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ еңер тип ышанам. Ни булһа ла һеҙҙең командағыҙға уңыштар теләйек. Киләһе команда менән танышырға ваҡыт етте. Бөгөнгө тапшырыуға төрлө һөнәр вәкилдәрен тупланыҡ. Табип, физик, геодезист. Был уйынсыбыҙ иһә журналист. Тамаша журналының баш мөхәррире Илшат Зарипов. Илшат ағай, һеҙҙе уйында күреүебеҙгә сикһеҙ шатбыҙ. Һеҙгә тормошта әлләсе һүҙен йыш ҡулланырға тура киләме? Өйҙә менә минең улым бар, беренсе класҡа быйыл бара. Уның һорауҙары күп. Шунда ваҡыт булмағанда әлләсе тип әйтәм, Өйгә башҡарғанда. Өйгә эшләгәндә әлләсе тиегеҙ инде. Өйгә эшләгәндә әлләсе тип әйтеп булмайҙыр, ул бары теге балаға ложный теге алдаҡ мәғлүмәт биреү, ул аны теге сит юлдан ебәреү, алай гонаһлы тип уйлайым. Әммә һеҙҙең балағыҙ әлегә Беҙҙең уйынды телеэкрандар аша ҡарап ултыралыр. Ҡарай, Сәләм еткерәйек. Сираттағы уйынсыбыҙ фотограф, блогер, ул беҙҙең тапшырыуҙы әҙерләүсе бар команданы фотоға төшөрөргә вәғәҙә итте. Айназ Мостафин, беҙ һине күреүебеҙгә шатбыҙ. Минең яҡташым. Үҙең әлеге ваҡытта ҡайҙа уҡып йөрөйһөң? Әлеге ваҡытта мин уҡып йөрөйөм Башҡорт дәүләт университетында, математика фәнендә. Фотограф, ну, бәләкәй саҡтан минең ҡыҙыҡһыныуым бар инде. Ә был килемле эшме? Эйе, бик, бигерәк. Студент кешегә килеп тора, икмәклек, сәйлек. Айназ Мустафин, йәш фотограф, блогер. Беҙҙең уйында Башҡортостан Республикаһының Эшҡыуарҙар ойошмаһының председатель урынбаҫары ла ҡатнаша. Айнур Ғәзизов, алҡыштар. Эшҡыуар булыр өсөн ниндәй сифаттар кәрәк? Уның өсөн тырышыр кәрәк, китаптар уҡыр кәрәк, һәм дә, ну, тырышып, алға китеү барыу булырға тейеш инде. Һәм дә кешеләр менән һөйләшергә кәрәк, аралашыр кәрәк. Һәм был сифаттарығыҙ һеҙгә бөгөнгө уйында еңергә ярҙам итер тип ышанам. Рәхмәт. Команданың капитаны волейболсы Рәми Ғарипов исемендәге беренсе башҡорт гимназия интернаты уҡыусыһы Ғәлинур Дәүләтбаев. Ғәлинур, сәләм, хәлдәр нисек? Уйынды телевизор аша ҡарағаның бар инеме? Хәлдәрем Аллаға шөкөр. Эйе, мин был уйынды ҡарағаным бар ине. Шарттарын беләһең, ҡағиҙәне беләһең. Эйе. Еңәһегеҙме, нисек уйлайһың? Әлбиттә, еңәбеҙ. Был ағай апайҙарҙы алдан беләйен. Был ағайҙарҙы алдан беләйенеңме? Юҡ, әммә бөгөн таныштым. Ни булһа ла, һинең командаңа уңыштар теләйбеҙ. Командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәһен иғтибар менән тыңлағыҙ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен өс тапҡыр ҡуллана ала. Ә хәҙер иһә беҙ кем беренсе булып башлай икәнен беләсәкбеҙ. Әйҙәгеҙ, һинән башлайым. Кем ниндәй төҫтә? Һеҙҙең командағыҙ алһыу төҫтә. Ғәлинур, кем беренсе булып башлар икән? Башлағыҙ киләме беренсе булып? Әлбиттә. Еңгегеҙ киләлер. Эйе. Кем беренсе башҡалаға барып етә, шул еңә. Әйҙәгеҙ, кем беренсе башлай? Алһыу төҫ беренсе башлай, ҡыҙғанысҡа ҡаршы һеҙ икенсе булып башлайһығыҙ. Һеҙҙең командағыҙ уйынды асып ебәрә. Кем сыға? Рәмил. Рәмил Кәбиров. Рәмил Кәбиров, Рәми Ғарипов исемендәге беренсе башҡорт гимназия интернаты уҡытыусыһы, физика фәненән. Шарттар ябай аңлашыла. Һүҙҙәрҙе алағыҙ ҙа бер минут ваҡыт эсендә аңлатырға кәрәк. Әҙерме? Тырышырмын. Команда иғтибар менән тыңлаймы? Эйе. Әлбиттә. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Бал тота торған прибор. Бармаҡ. Аһа, афарин. Банканы нимә менән ҡапҡайҙар? Ҡапҡас. Ҡыҙ бар һәм Малай. Малай. Малай ниндәй була? Әсәй яратҡан малайҙы. Уны малайҙы ниндәй әйтәләр? Тилә-лә-лә-лә, бәләкәсем минең. Иркә малай. Так. Медик, мин кем булып эшләйем? Медик булып эшләйем, уҡытыусы булып эшләйем. Ул нимә тип атала? Һөнәр һәм Һөнәр сифаты. Юҡ, синоним һөнәрҙең. Профессия. Профессияның синонимы? Тағы, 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 тағы. тағы. Микей. Шул эйәһе. Ниндәй эйәһе? Һөнәр эйәһе. Доктор. Фән. Фән. Афарин, фән. Аһа. Уларҙың киноларында Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Индия, Һиндостан. Һиндостан, әй. Афарин. Әлбиттә. Аһа. Уҡыған, һәйбәт уҡыған кеше нисек, ниндәй тырыш, әлбиттә. Афарин. Молодец. Ваҡыт бөттө, был һүҙҙе алып өлгөрмәнек, ярай. Бөтөрөп ҡалабыҙ. Ладно. Бына ошолай итеп уйынды асып ебәрҙек. Рәмил Кәбиров нисә һүҙҙе аңлатып өлгөрҙө үҙенең командаһын. Әйҙәгеҙ, һанайыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе аңлатты һәм алты аҙымға алға китә команда. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Һеҙ Янсура районында. Бына хәҙер уйынды күрҙегеҙ, аңланығыҙ. Кем сыға? Айнур Ғайсыҡын. Айнур Ғайсыҡын. Баяғы әйткән бар сифаттарҙы ҡулланып, команданы алға бирәйек. Команда тыңлай. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Эшҡыуарҙарҙа ул була. Эйе. Беҙ киләбеҙ кешегә, и унан берәймә алып торабыҙ. Нимә атала? Бурыс. Афарин. Бурыс. Һәр бер башҡорттарҙа ауылдарында, баҡсаһында или урманда нимәләр ултыра? Теге Килмәйме? Юҡ. Күп кенә мондый бәләкәй. Афарин. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Нисегерәк? Кешенең баланың әсәһе вафат булып ҡала, шунан һуң яңы әсәй килеп Үгәй сыға. әсәй. Эйе. Афарин. Беҙ нигә киләбеҙ? Заниматься итергә тип түгел, ә правильно будет берәй спортзалға, и шунан берәйме күтәрәбеҙ. Нимә була? Яҡ, Көс. Көс. Башҡорттар ярата. Башҡорттар ярата. Яҡ, теге, беҙ уны һуябыҙ, ашайбыҙ. Шунан беҙ йөрөйбөҙ тышта, ҡарайбыҙ. Ҡояш. Юҡ. Күк йөҙө. Болот. Күк йөҙө. Күк, һауа. Эйе. Һауа. Ваҡыт бөттө. Бына ҡалып ҡалабыҙ. Ҙур рәхмәт. Нисә үҙе аңлатып өлгөрҙөк? 6 үҙе аңлата алдыҡ микән? Ҡаршы команданы баҫтырып бөттөк, мин тип уйлайым. Нормально. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Әлегә ике командала бер эш бара. Кем еңер әлегә билдәһеҙ, уйын аҙағында белербеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Капитан, бәлки үҙең сығырһың әле, берәү сығараһыңмы? Сығам. Аһа, әйҙә, рәхим ит. Волейболсы, йырсы ҡыҙ команда иғтибар менән тыңлай. Ҡулдар әҙер, күреп торам, 1, 2, 3, ваҡыт китте. Нимәкәй яҡтырта? Ҡояш. Аһа. Кешегә беҙ тыуған көнгә нәмә бүләк итәбеҙ? Бүләк. Ул бүләк. Ярай, был һүҙҙе һанамайбыҙ. Нимәкәйҙән беҙ ваҡыт ҡарайбыҙ? Сәғәт. Сәғәт. Аһа. Нимәкәй беҙгә осоп йөрөй? Йәй көнө, Ҡамасаулай йоҡларға. Ҡамасаулай йоҡларға. Ҡырмыҫҡа, ай, Юҡ, юҡ, юҡ. ҡамар, нисек була? Юҡ, юҡ, юҡ. Юҡ, юҡ, юҡ. Икенсе. Север. Эйе. Афарин. Кешенең һәр берен Быны белмәнек, ярай. Салғы? Юҡ, юҡ, юҡ. Әйе. Әйт, метр кәрәк. Хәрәкәт менән алып. Ни, ҡош, ниләр? Әйтәсең, кәләше. Әйе. Ну, әй. Һыуҙа йөҙөп йөрөй. Балыҡ. Һарыҡтың, һарыҡҡа оҡшаған. Бәрәс. Юҡ, юҡ, юҡ. Кәзә. Әйе. Ҡысҡыра, ниләр? Кәтәс. Күлдә, күлдә. Күл, какук, Юҡ, юҡ. тауыҡ, баҡа. Юҡ, юҡ. Был суверен булды. Баҡа. Баҡа, афарин. Все, ваҡыт бөттө. Әйт, метр кәрәк була. Квак, метр кәрәк була. Вәт ҡулдары ҡалтыраны, вәт ҡабаланды. Нисә үҙе аңлатып өлгөрҙө икән, әйҙәгеҙ һанайыҡ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ һүҙҙе аңлатты һәм 1, 2, 3, 3 һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Был һүҙҙәр юлбаҫар ине һәм үҙенсәлек һәм бүләк һүҙе яңылыш әйтеп бәрҙе. Шуға 3 һүҙҙе һанамайбыҙ. Тимәк, 5 аҙымға алға атлай һеҙҙең командағыҙ. Афарин. 3, 4, 5. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ байраҡта ултыра. Ниндәйҙер шартты үтәп һүҙҙәрҙе аңлатырға кәрәк буласаҡ. Мәҫәлән, әтәс булып ҡысҡырырға кем сыға? Айназ ағай. Әтәс булып ҡысҡырырға инде саҡырҙылар. Әлегә билдәһеҙ, әтәс буламы, кем була? Картта алаһың да ҡысҡырып уҡыйың, ниндәй шарт икәнен. Бер туҡтаһыҙ апши тип сүз керә, аңлат, ҡаршы команда сәләмәт бул тип ултырырға тейеш. Аңлашылдымы? Айназ һүҙҙәрҙе аңлатҡанда бер туҡтауһыҙ сөскөрә, сөскөрә аңлата, әпши, әпши аңлатҡан һайын. Был ҡаршы команда иһә, сәләмәт бул, сәләмәт бул тип саҡ ҡына ҡамасаулап ултырырға тейеш инде. Улар алға китмәһен өсөн. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Апши. Апши. Сәләмәт бул. Сәләмәт. Сәләмәт. Ошолай йыйынлар, государственный йыйын. Юҡ. Юҡ. Апши тип әйтәләр. Юҡ. Апши. Сәләмәт бул. Бәләкәй кеше. Күп кешеләр бәләкәй. Сәләмәт. Юҡ. Бәләкәй возраст. Сәләмәт бул. Бала. Апши. Почти. Юҡ, юҡ, юҡ. Юҡ, юҡ, юҡ. Аңлат, аңлат. Сәләмәт бул. Сәләмәт. Шуның икесе һүҙ һүҙе бар. Һыҙыҡ аша яҙыла. Әйе. Афарин. Аһа. Әйҙә, әйҙә. Күп аҡсаң булһа, байлыҡмы юҡмы? Я, әйтеп бөтөрмәнегеҙ. Байлыҡ. Әйе. Афарин. Сүз көрергә онотма. Әпши, әпши. Әйтәсез урлай, әкиәтләрҙә. Әйе. Әпши. Сәләмәт бул. Сәләмәт бул. Белә инең ул һүҙҙе. Сәләмәт бул. Һыу аға. Афарин. Сүз көрергә. Әпши, әпши. Беҙ нимә кейгән ҡарайбыҙ? Биҙәләнә, биҙәләнә. Әйе. Сәләмәт бул. Рәхмәт. Сүз көрергә. Әпши. Ағас. Юҡ. Ниндәй ағас? Ниндәй ағас исеме? Имән, имән. Әйе. Афарин. Сүз көрергә онотма. Әпши. Ярай, ваҡыт бөттө. Молодец. Тағы берҙе сүз көрөп алған була. Афарин, Айназ. Сүз көрә, сүз көрә аңлатты ул һүҙҙәрҙе. Нисә һүҙҙе өлгөрҙө икән? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе аңлатты һәм ике һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Тимәк, командағыҙ дүрт аҙымға алға үсә. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, йәнә байраҡта. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙға ниндәйҙер шарт. Кем сыға? Фәлиға. Әле Айназға ниндәй шарт эләккәнен күрҙегеҙ. Һеҙгә тағы ла ҡатмарлар эләгеүе мөмкин, шуға күрә әйҙәгеҙ алып уҡыйыҡ. Ниндәй шарт булыр икән һеҙгә? Сиҡылдап һөйләп аңлат. Ҡаршы яҡ команда сиҡылдаған һайын һыу эсеп ал тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Иҫәнде. Салды, салға. Һыу кәрәкме, һыу? Йыябыҙ көҙ көнө урманда. Бешмәк. Бешмәк. Башҡорттоң милли музыкаль Ҡурай. Һыу кәрәк. Ҡатын-ҡыҙ кейеме, ҡатын-ҡыҙ кейеме. Күлмәк. Һыу кәрәк, һыу кәрәк. Бирегеҙ һыу инде. Ата-әсә, балалар бөтәһе нисек атала? Ғаилә. Ғаилә. Һыу бирегеҙ. Бына һыу тора. Алығыҙ һыу. Квадрат була, өсмөйөш була, тағы ниндәй була? Йомороҡ, йомороҡ. Һыу кәрәк, һыу кәрәк. Түңәрәк. Кәрәк. Салғы менән сабабыҙ. Күрәк, күрәк. Үлән бесән. Асып керәбеҙ ихатаға. Икенсе бере. Ҡапҡа. Эйе. Аш бешерә. Һөнәр. Ашнаҡсы. Ашнаҡсы. Ҡысҡырығыраҡ сиҡылдаған. Бар ғаләм ишетә. Мөғжизә, икенсе һүҙ менән. Уй. Һыу кәрәк. Мөғжизә нимә була икән? Ниндәй мөғжизә? Эйе, эйе. Эйе, эйе. Сихыр. Сихыр. Сири, башҡортса Серле. Серле. Серле тағы синоним. Белмәйем мин уны нимә була икән. Сиҡылдап ҡарағыҙ. Ниндәй һүҙ булыр инде был? Тылсым һүҙ ине, тылсым. Тылсымлы. Ҙур рәхмәт. Зәңгәр экрандар аша һеҙгә шулай ҡыу тәҡдим итеп ултыралар әлеге ваҡытта. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ. Туғыҙ һүҙҙе аңлатып өлгөрҙө һәм бер һүҙҙе аңлата алманы. Шуға күрә һигеҙ аҙымға алға атлай һеҙҙең командағыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ. Яйлап баш ҡалаға яҡынайҙығыҙ. Ысынлап та әлегә иң күп һүҙҙе аңлаттығыҙ һеҙ. Бәлки матур итеп берәй көслө генә әйтеп яуап бирһегеҙ. Үҙең сығаһыңмы әле? Әйҙә, үҙем сығам. Әйҙә. Һеҙгә лә шулай уҡ ниндәйҙер шарт, ҡысҡырып тороп уҡы. Яйлап ҡына һүҙҙәрҙе һуҙып ҡына һөйлә, һәр һүҙҙе аңлатыу алдынан тәк иптәштәр тип башла. Аңлашылды? Брежнев кеүек була инде. Тәк иптәштәр тип тороп башлап ебәрәһең дә, һүҙҙәрҙе аңлатаһың. Команда тыңлай, бер, ике, өс, ваҡыт китте. Тәк иптәштәр, өҫтә осоп йөрөй. Самолет, самолет. Аһа. Яйлап ҡына. Тәк иптәштәр, ултыра мына улай. Тау, тау. Аһа. Тәк иптәштәр, был нимәкәй? Ултырығыҙ. Аһа. Тәк иптәштәр. Афарин. Тәк иптәштәр, һөт менән һыуҙы ҡушһаң. Ҡатыҡ. Айран. Аһа. Тәк иптәштәр. Әйҙә, ҡына. Магазинда кем тора? Һатыусы, һатыусы. Тәк иптәштәр, Әйҙә, ҡына һуҙып ҡына һөйлә. Саламайбыҙ. Тын алып әҙерәк. Ярай. Бәләкәй саҡта бөтә ҙә ҡараныҡ, программаны. Сәңгелдәк. Беҙ нимә эшләйбеҙ? Уйнайбыҙ. Уйнайбыҙ. Уйын, ярышабыҙ. Тәк, иптәштәр. Уйында еңел, уйында кем була? Еңеүсе. Афарин. Тәк, иптәштәр. Беҙ йыуынабыҙ шампуньға оҡшаған. Һабын. Так, иптәш. Молодец. Афарин, так, иптәштәр. Так, иптәштәр, нисә үҙе белдек икән? Үтеп киттеләр. Яңылышмаһам, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ, ун һүҙҙе аңлатты һәм бер һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ 9 аҙымға алға. Һәм шулай итеп тапҡыр осорға. Килеп ултырабыҙ. Бер аҙымға үтеп киттегеҙ. Бишәү, алтау. Һанап әҙерләнеп кенә ултырған. Эшҡыуар кеше шулай булырға тейеш инде. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. Шулай итеп, командалар бер тигеҙ бара. Кем сыға һеҙҙең командағыҙҙан? Әлегә рәхим итегеҙ. Геодезист кеше хәҙер Уфаға тура юлды ла беләлер әле ул. Руслан ағай, геодезист кеше хәҙер беләсәк беҙ нисек һеҙ һүрәт төшөрәгеҙ. Ошонан һүҙҙәрҙе алағыҙ ҙа 2 минут ваҡыт эсендә күпме һүҙ аңлатағыҙ, шунса аҙымға командағыҙ алға атлай. Һеҙ әҙерме? Әҙер. Команда әҙерме? Мин һеҙгә ярҙам итәм. Һүҙҙәрҙе күрәтеп кенә инде. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Йылға, карта. Карта. Яр. Яр. Юҡ. Ни картаға оҡшаған да был. Разрезға оҡшаған. Беҙгә әйтергә, алмайым да ярҙам итергә. Юҡ. Ярҙам итһәгеҙ итегеҙ, әммә улар еңә бит. Был самолет, дирижабль, снаряд. Юҡ. Был нимәкәйгә оҡшаған? Уйлап ҡарағыҙ. Ни, шлюпка. Нимәкәй тиҙәр әле? Күҙҙәрен төшөп ҡуя алмағандар. Субмарина. Нимә? Юҡ. Был нимәкәй һуң? Шайтан. Һыу эйәһе. Бына ошо нимәкәй, ошо бына нимәкәй? Теш. Теш. Әһә, был нимә күрһәтелгән? Йылға теше. Юҡ, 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 таныш. Йылға. Оҡшаш Тел, теш. тел. Тел түгелме ул? Юҡ, был йылға икән дөрөҫ әлегә. Аһа. Белорет районында. Ағиҙелме? Артабан яҙырға ярамай. Менә ошонда бар ул. Ағиҙел. Уйташ. Уйма, уймағыҙ, уймағыҙ, уймағыҙ. Нимәкәй һуң? Уйташ. Уйлап ҡарағыҙ, уйлап ҡарағыҙ. Ниндәй теш бар? Теш. Теш. Артабан? Артабан. Аһа. Күк теш. Ағас. Ағас. Урман. Урман. Эйе. Ҡайын һыуы. Көҙ. Аһа. Көҙ? Әллә яҙмы? Көҙмө? Миҙгел? Миҙгел. Әлегә дөрөҫ. Һауа торошо. Аһа. Бында нисек күрә төшөргә кәрәк? Һауа торошо. Был йылымы? Юҡ, һыуыҡ. Һыуыҡ көн. Нимә Һалҡын көн. Афарин, артабан. Һалҡын. Әргәһенә, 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 әргәһенә төшә димәк. Флегматик тигән һүҙҙәр. Та йыуыш булғас күренмәй беҙгә инде яҡын. Йомортҡа? Юҡ. Кеше. Әлемә тота, бутылка тота ахыры. Алкашмы? Ярай, ваҡыт бөттө. Һүрәтсе өлгөрмәнек. Ларек. Ниндәй һүҙ булды ул? Әйҙәгеҙ, һүрәттәрҙе ҡарап китәйек саҡ ҡына. Был тарихсы ине. Тарихсына төшөрә башлаған, Руслан ағай әммә өлгөрмәне. Бында һалҡын көҙ һүрәте бар ине, әммә уны ямғыр йыуҙы тип әйтәйек. Унан алда бар ине инйәр тештәре, инйәр. Инйәр тештәре, беләһегеҙ. Белорет районы тип тороп яҙҙылар. Руслан ағай, һүрәттәрегеҙ бик матур, ҙур рәхмәт, урынығыҙҙа ултырһағыҙ ҙа була. Ике үҙен аңлатып өлгөрмәнек, әммә берәүһен аңлата алдыҡ. Тимәк, бер аҙымға алға күсмәгеҙ, әммә һеҙҙең ике әлләсе кәрттәрегеҙ бар. Беҙ ике әлләсе кәрттәрен ҡулланабыҙ. Ике әлләсе кәрттәрен ҡулланғас, һеҙ өс аҙымға алға. Берәү, икәү, өсәү. Ә һеҙҙең командағыҙҙан кем сыға һүрәт төшөрөргә? Илшат ағай. Әйҙәгеҙ. Миңә һүрәт аңлатыу бик ҡыйын икән. Илшат ағай ҡулда аҡбур, тимәк һүрәт төшөрөргә кәрәк. Команда иғтибар менән ҡарай, күҙәтә. Аҙымдарҙы һанап ултырағыҙ, еңергә теләк бик ҙур. Әҙер булһағыҙ, ваҡыт китте. 1, 2, 3, башланыҡ. Так. Саҡта. Ҡояш, ҡояш. Артабан. Шәберәк, шәберәк, шәберәк. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Өй. Ишек алды. Ишек. Ишек. Асҡысы бар. Ятаҡ. Өйҙөң асҡысы, йоҙаҡ. Анда Ҡалма, ҡалма, ятып, ятып. Так, так, так. Бур. Урлаҡсы. Нимә тип аңлатырға икән? Ҡараҡ. Ту-ту-ту-ду. Унда беҙ нимә, бәлки һаҡлайбыҙҙыр шуны. Һүрәттәр төшөрәлек. О, дөрөҫ, әйттем. Аһа, артабан, артабан һөйләшмәй генә. Так, ту-ту-ту, ошо һүрәтте мавзуны дауам итергә, аңларһығыҙ. Һөйләшмәй генә. Кәртә. Забор. Синонимы, еще, еще синонимы. Һөйләшмәй, һөйләшмәй. Вот, дөрөҫ әйттем. Аһа. Миңә әйтергә. Һөйләшергә ярамай. Ҡапҡа алай түгел, ярай. Так. Әйҙә, шәберәк, шәберәк, шәберәк. Йылға. Йылға. Һөйләшмәй, һөйләшмәй. Кәмә. Һыу төшөү, һыу инеү. Йөҙөү. Йөҙөү. Бата, ҡотҡара. Ҡотҡарыусы. Белмәһәгеҙ, артабан. Все, артабан. Так, мынаһы, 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 мынаһы. Лампа, свит. Тараҡ. Вот. Афарин, тараҡ. Так, мынаһы, Теш. Ҡултама. Ғәрәпсә ней? Ту-ту-ту-ту, хәҙер. И дальше, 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 дальше. Нимә әйтәйһең? Бөтөү. Аллаһ Акбар. Һөйләшмәйбеҙ, һөйләшмәйбеҙ. Бисмилла. Аятел Курси. Шулайыраҡ. Ислам Белмәһәгеҙ, артабан. Вот артабан. Аһа. Ярай, ваҡыт бөттө, ваҡыт бөттө. Был һүҙҙе ҡарап тормайбыҙ. Так, ниндәй һүҙҙәр бында? Бына был нимәкәй ул? Бына ҡойма дөрөҫ әйттеләр, бына келәт дөрөҫ әйттеләр, бына дараҡ дөрөҫ әйттеләр, ҡояш дөрөҫ әйттеләр, бына көҙән ине, көҙән тартып һыуға бата. Бына доға. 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 Ярай, булды. Ҙур рәхмәт һүрәттәрегеҙ өсөн. Ултырһағыҙ ҙа була урынығыҙға. Нисә һүҙҙе белеп өлгөрҙөк? Берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙҙе һүрәт төшөрөп аңлаттыҡ һәм ике һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек. Көҙән һәм доға һүҙен, тимәк, ике аҙымға алға. Ике әлләсе кәртен. Берәү, икәү. Ике берәү тигән ала. Берәү алайыҡ. Берәү тигән. Бер әлләсе кәртен ҡулланалар. Бер әлләсе кәртен ҡулланалар. Тимәк, командалар бер тигеҙ бара әле лә. Гөлсинә, башҡалаға күп ҡалманы. Кем сыға һеҙҙең командағыҙҙан? Аһа, әйҙәгеҙ. Ҡыйыу ғына әйтеп мин сығам тине. Ошо кәрттерҙе алабыҙ ҙа, аңлатабыҙ. Шарттар бында яҙылған. Ҡысҡырып уҡыйбыҙ шартты. Һүҙҙәрҙе аңлатҡанда, имеш, гармунда уйнап аңлат. Гармунды онотмайбыҙ. Нисек уйнайбыҙ? Күрәтегеҙ. Һүҙҙәрҙе аңлатҡанда Гөлсинәгә гармунда уйнап аңлатырға кәрәк буласа, гармуны булмаһа ла, команда иғтибар менән тыңлай. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Нәмәкәйҙә уҡыйбыҙ? Мәктәптә нәмәк Дәрес. Әйе. Дәрес. Һырға. Һырға. Гармун, гармун. Нимә тағабыҙ? Нимә тағабыҙ? Нисек гармун уйнай? Гармун уйнай, уйнар кәрәк. Нәмәкәйҙә яҙабыҙ? Дәфтәр, Юҡ, юҡ, китап, юҡ, өҫтәл. юҡ. Ниндәй материал? Материал. Нәмәкәйҙә йоҡларға мешәйт. Гармун, гармунды онотмайбыҙ. Мишәйтәләр, серке. Әйе. Севен. Нәмәкәй менән, Ҡалаҡ. Һәйбәт. Ете ҡыҙ, нәмәкәй, ниндәй Гармунда форма уйнай. була? Ете ҡыҙ, йондоҙ. Большая медведица. Ниндәй форма, ниндәй? Сумысы. Сүмес. Бар, союзник бар. Кем? Гармун, гармун. Союзник. Противниктар кем була? Башҡортса. Гармунда һәйбәт. Дошман. Дошман. Һалып өлгөргәйне был кәрт, ярай. Был гармун Гармун. Нисек уйнар кәрәк гармунда? Салават Юлаевҡа тиклем ниндәй бер, Мала тура итеп. полковой. А, Суворов. Юҡ, Һармәргән. Юҡ, башҡорт ул. Башҡорт. Күңелде асып, матур итеп. Урал. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Ярай, ваҡыт бөттө. Был һүҙҙе алып тормайбыҙ. Гармунда уйнай. Нисә үҙе аңлатты Гөлсинә үҙенең командаһын башҡалаға алып килеп еттеме, юҡмы? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе аңлатты һәм берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Тимәк, бер аҙымға Гөлсинә үҙенең командаһын алға ебәрә. Һеҙ Алһыу, алһыу. Берәү. Һеҙгә йәнә һүрәт төшөрөргә тура киләсәк. Һеҙҙең командағыҙҙан кем сыға, бәлки башҡалаға хәҙер барып етерһегеҙ, әйҙә. Һәр яңылыш ҡайтарылған яуаптан һуң йонсоған бесәй кеүек мыйылдап ал. Шарттар аңлашылдымы? Я нисек мыйылдай йонсоған бесәй? Бесәйең бармы өйҙә? Бар. Нисек мыйылдай ул йонсоған? Мяу. Мяу. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Уже всё. Яҫтыҡ нисек була? Мендәр. Мендәр була. Ниндәй еще? Йомшаҡ. Афарин, бесәй. Мяу. Был дөрөҫ булды. Әй, дөрөҫ булды. Дөрөҫ булды. Йомшаҡ мендәр. Ташлама лучше. Бесәй, бесәй, һин бесәй. Ҡырҙа ябыҙ икән. Еләк. Еләк ябыҙ. Һин бесәй икәнеңде онотма. Башта нимә икән ул? Мейер. Мейер. Мейер бар. Аҡыл. Аҡыл бар. Аһа, бесәй икәнеңде онотма, бесәй һин. Ошондай ҡатын-ҡыҙҙар нимәләре? Селтәр, түшәлдерек. Эй. Аһа. Беҙ бесән эшләгәндә бесәнде өйәбеҙ. Кәбән. Кәбән, күбә. Афарин, бесәй икәнеңде оноттоң һин. Йә, мыйылдап күрәт тә. Мяу. Ул дөрөҫ булмағандан һуң мыйылдап китте, түгелме? Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Бесәй. Ташлама, Тыуған көн менән беҙ нимә эшләйбеҙ? Ҡотлайбыҙ. Ташлама, ташлама. Ҡарт һәм Йәш. Йәш. Өлкән. Өлкән. Олосы. Кесе. Шул һүҙ ни? Ниндәй гәзит бар? Бала, бәләкәй. Өлкән. Шундай саҡ ул. Йәшлек. Бала. Шундай саҡ ул. Сәйәре ваҡыт бөттө. Арыған бесәй нисә һүҙҙе аңлатты икән? Әйҙәгеҙ, беләйек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете. Ете һүҙҙе аңлатты һәм ике һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Тимәк, биш аҙымға һеҙҙең командағыҙ алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Ғәлинур һәм уның командаһы. Уйынсыларға ҙур рәхмәт. Ә мин иһә Салауат Заманов, һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Үҙегеҙҙе һәм ғаиләгеҙҙе һаҡлағыҙ. Иҫән һау булығыҙ. Хушығыҙ. Hey!